Zikuchitika ku Lilongwe. Zikuchitika ku Lilongwe tikunena pano ku area 30 kuli chinambalala kumene apolisi akuthamangitsa anthu osatira zipani za UDF afford komanso UTM omwe asonkhana ku area 30 police station kumene iwowo akukadikirira mlembi wa chipani cha UTM Dr. Patricia Kaliati amene amangidwa dzulo nthawi ngati yomwe ino ndithu ku Lilongwe kulingadzi police. So iwowa anthuwa posavomerezana ndi zifukwa zimene mtsogoleri wamangidwa dzulo anati lero apite ku area 30 akasonkhane malo amenewa ndi kumadikirira kuti mwina apolisi awauze chifukwa komanso mwina awamasule madamuwa, koma instead apolisi agwiritsa ntchito utsi okhetsa msozi kuthamangitsa anthuwa pamalopa. Apolisi pakadali pano sadayankhulepo chilichonse, koma akunena kuti ayankhula kumasanaku pamene atulutse chikalata chawo pa public kuti adziwitse mtundu wa Malawi kuti akupanga izizi chifukwa chani. Ndithudi zikuchitika ku Lilongwe kuno. Nkhani ina ndiyonena kuti lero timayembekezeka kukhala pa msonkhano wa UTM umene amapangitsa Dr. Michael Usi kukawadziwitsa Malawi, kukayankhulapo pa zinthu zina zimene sakugwirizana nazo zimene kuchipani zikuchitika ndithu, koma walephereka chifukwa chonena kuti zifukwa zomwezi zonena kuti Dr. Patricia Kaliati sakakhalapo chifukwa choti amangidwa dzulo. Ndeyowa anena kuti msonkhano walephereka ndipo suchitika. So khalani pompo inuyo pamene tikufuna kukubweretserani nkhani yonse imene ikukhalira masanawo. Tikhalenso tikubwera pompano kuzakudziwitsani kuti apolisi kodi muchikalata chawo anena kuti chani. Ndithu inuyo chimene mungapange cha nzeru ndikupanga subscribe channel chathu cha Mafumu TV kuti tikabweretsanso nkhani masanawo isakuphonyeni makoma nonse.